Buna da asqı saymandağı Apçanay aldağı kızıcıqtır ırıq şorıqtan aylandılar. Novosibirsk gorıta mini-futbol şkolu dedip tiksi xazına sürümünün Sibir regionundağı Mari iştkən. Andı 10-11 şastalar arasında şir soğucularımız bastağı oranı xolğa kirip altın medalyarğa durusqınar. Kızıcıqtırını bu şaltırımı şiddiginden alıqsirğa Kalinindegi şkolının ustoğcızı Наталья Тютюбеева килпірді. Кішік футболистерге тадылық сайық торт сейлан. Шин сер шол ойлы болбан. Позының подгруппасында Апчанайдағы қызы жақтар үш команданан тоғасқанар. Прайзын құруға ұтып алғанар. Біздің соперниктер болғанар Пёск. Оларның ойнерға болған Сид. Но біз оларды отпалғыз. Шарын финалда Тыва Республиканың командасынан ойнанар. Финалда тізан Кемеров тағыларынан тоғасқанар. Тоғазы 4-0 санан тозылған. Алдағы кіші футболистерінің шындызында бүкінде 11 кубок. Ең ұлық шидеге пұлтыр шеткенер. Тексі Россия Маринде чемпион болып сұқанар. Пүл қызы жақтар өдек ұрық-шорыққа Москвазар кемденшелер. Біз Санчахан да Красный площадь бор Москва. Куркурган, Слег город, Слег мэс. Мен Санчаму Шон город. Пост группасында жеңіс тұтқанларға шайғыды чемпионер лагерінде Тананжан оңдай бар. Оларға саблық спортсменер, олсанды Англиядан келген футболистер, мастер-класстер іштіршелер. Аға хозы чемпион болыпсан команда арлық сыйық берілші. Анды неме пешелер? Спортзалға. Если спортзал болды, Москва, Пскетор, Назыбзыға болды покрытие. Олар аны жетенер покрытие берілшілерге. Ам пеш болмейді, спортзал жоғын. Алдағы школа 2012 жылда бүкілізінің нашылып барған. Проект хостыра школының үстінзар қысарында спорт залы, алтынзар қысарында столовай пөдірлерге керек болған. Жетоқыстыр тұрыпсыған. Бұлығы керек болған неме столовай, неме аның бастықтыр бүкшелер ұлсы құрдығы, сұрғыды мұны мұрш спорт залда еді бізіргеші. Неме мұның мұндар мен сақынчы мұл сұрғы қадеді амыр бұл барысты. Пока проекті барыл неме ходи спортзал пидурып зерге. Но мен сахчым прайнима туду буше ахшедан. Сагамзе кишек футболистерне тренировка хонжык билтер алдагы спорт залынзар тарт чөшелер. Хынзе олганар харда да ойнапчалар. Олар анда ондайларга көнүк барганар. Физкультура уроктары тасхарлы ирчи. Мини-футболчы тексе Россия маралары Москвада Шибирге 2-дан Шибирге 7 мартқа жетіре болар.